Утюкия болу нефирге сақат сире информационной бери студияға Эдуард Труды. Тулайық төріпет көрі тестеті соққал бұд жону Дженан Качи программатынан ұл салданға ағыз киеха саңы квартиры күлі тұттадылар. 90 класс үренәчілерін ұчы тылғыр түміктүр кәпсетіне аз тақтырыны әрі сударсыны аттестация керектірі. Гулун үнкі ансамблы соғыру сағалинға болар Азия олар нұрттар кірділарын ағы күгін оңюларға барары білімленіп. Республика ведь экономика министерства это аспатсыл тюмектерин таарды. Онны хетиндер биттерінден регионнағы баловай продукты анбастакытын 1 триллион сол кубайы куарды. Оттан экономика көддерюйті тупсан 5 бірғынынан улатты. Бұл дойдуға 1 бастын көддерю болды. Маны тәңі социальны көддерю әме улатыр, нейленіне дұхота инфляцияны куаран 2 бірғынтан тақсара тәңнеспет. Бұл ұғы келені округка әме 1 бастын көддірі. Аспыт Сұлыстаты федеральны қағанаттын республика сүлбі әтті аңар миллиард сол кубай үп қарчы керерін сетіспеттер. Еті 2017 сылдағыр 11 ғынынан әлбәқ. Бұл националы біректтер олықы келері сұлтығыр экономика көддірі те әме тұпсары көйтілдер. Сүрін үлі білген майысқа үкас еңен бар яға. 12 национальный проекттан бехи пока 11-ге кыттан турабыт, региональный заявка бар. Бехен 2 региональный проект оғылынна, арас қайысқа бастатан туран үйрегіри түні текханады. Дженін қатчи, аварийны, дженін соқ кынағын ұлыған үп күйтілілер. Кетігінші сүйірбе 4-ді сылғадылы 6-10 миллиард акоба федеральный кейін берер бұланнақ. Ол онны ұланы бехи бехен 1 тігіншаттан Бүгін бір түгінші кейіне расилайдық тақпыт аварийінен жерлерді. Саңа же саңа олы қол күдік ұсалданнағы опекуына попечительство әделігір тулайығынан очарықы тұрбұт ұлыс ағыс олықтығы саңа желінен үйріліп күнлері тұз қойды. Қағайттыр бұл күні қанны квартира әттікселілерін бұғары сәребегі күттанлар үйріліп бұғыға майғыға бары бір тән квартиралар күлістерін тұттылар. Мантан салғы кенелер ұлыс кейінігері тұтылуыд саңа төтті квартиралағы 2 маз жиға ғылы олыр оқтыры. Же бастан ұта 5 сылығығыр ұлыс баз билетіге тұруға оттон салғы қағайттыр аттырға толыры көрі көйтілдер. Білінгі тұрғынан ұлысқа сүйіз 30-түз тулайы қоға женен қатшылынна ол өчарыққы тұрар кияқсанын сетен, аны үліхеттерін неке сорықтарынан жиға тек сияқтақ састырын сеппет оғылыру қатшы болыр. Қажеттір бұн күтір әйедімді әттеке дүспекке ұспаққаттан алырым дейінді бұн. Оттан үлі қамсаңдыға болын, оттан үші баты қоларын жүйін. Саңа жия келі біттен үйірдім ағай. Бегі түр әбіт үйен тұрбып бұт, оттан үйен бейдеет өстірді. Саңа жиірді әді өйдіген үйен бәрі сәсеттір ұтын ұрастық. Джокускайга Россия правительствотын көгіләхінінен регион профиде нұруттар кардыларынағы үйерігіри программатынан ұлыс үхіз түйімі ғытылдар. Бұл программанан Сколково инновационны кейін қамандыты Россия андайду бастың эксперттері үйерігі ғытылдар, едегі үйерігі қығаларға программалар келдерігі опыттырын атастығылдар. Манна сақасерін бастың колледжтарыттан хәтті қаманды күттір. Колледжтар анығы кәмінге ерденер, республикавит экономикатын стратегиетігір сөп түбәр, үйретір бірграммалары олыққы келдері сұрықтақтыр. Бес айда құйрақ қолын тұтарға төміктенер күтті ачылар бейелерін бір айықтарын республикавит салалтатын еннігер көміс көктерім. Атын бейе бұл программаға өрінімміт, үтоге модульный программа ұңырықтақ бұд. Салғы бұл абырзадынны өріқтәхін дәрілтеті қайдық бәдін үлетін ұлырдан сайынларан үлі бер әтсі ердебілігер өпті бәр ұғылырылтын специалистері квалификациялар, компетенциялар ұғылыры өретін тахарар бүді. Чүріпчілің бачотта ұлықтығы ойынскай атынан береме лауреаты Сақасы сыр үтілі құчутылы Иван Михайлович Павлов бүгін тұғығы нағыз саң томты чүтуылды. Иван Павлов ағы дойды ұлу серетігері дойдытың көміскен қорсынлық серейлігін албанат үйі степеніне қоны ағы дойды ұлу серетін бастығы степеніне қорджанларынан нығарадалымыты. Олығын ұғы итетігер анан үйетін тұқары осқылағы ұчуталынан үтес обастақты күлелі әбіті.
Чурапчулуун социально-экономической сайды тыгар улахан кылааты киллер бит агуон кинига аптарын болугур нехилиген бочотто олоқтоғын улус салалтата депутаттарын себиеті ону тенге Иван Михайлович атын сүгар чурапчу ортос кулатын келектибе эгарделеятилер үтүет ыл бастыңын эттилер. Бу бели күнгі мындағай ортос кулатыгар кыржағас бойын таланна хучутал олоғын үлетен қамнан сырдатар юрилях терехін ытылынна. Туу үгі Если балерги урку локтору барзин уйретин ден агандас сурулубутэр уйретер болбака толкуйдан бахаран уэнна бэйгэс уйдэн ханан туран уйретин. Аспыд историяга сахалар хайдақы тубутэн уйретин. Белин, ванна, оно ватыхын. Токсус кыла сүренетчилері нучы тылыгар түміктүр кепсетіне астақтырыны ресударсыны аттестация керектері. Улары бұй ера жылыттан кейрен оғылор саңа сұрудағы олыңы оны үз күнігі тұттар ектері. Сейлі кәлір сюжекке. Жан жахтарганан уерах токтотор дагыны айна оюн турат кинигедин тетиретин үрдүгөр түгөр. Токсус класс болан сурудагы элбех олурери кышан улахан сүгөр оңостубат агар сурунар белетинер. Хамы хөлүр предметы литература. Тогойдарга агар бунин хасы бүлүбүн кесендер анализы бунин хөлүбүн. Аны билинесе карантин кемегереме Согласие гортармарома мега тохтага консультациялага жабын. Быйылгы уйрақчылыгар токсус класска 13-тан тақсы оғы уйренер. Бысас кинлер 4 экзамени туттараллар. Онны білімненен ким эби жарықтанар, сорақ интернеті қота туханар. Мен болағана алгебраны уйрарға табын. Адак, айда атаққа чапшыға бітте хана бұтым. Интернет таханан кенегатылаға мүнін кенегалары ағабын. Маныха оғылар аны нучатылыгар түміктүр сәргейіне астақтарына әрі экзаменға кейректері. Тылынан тұргыту түйір түйімақтаяқ. Текеге дұргытшу ағы, өйгі қатабыты кепсәйін түмігер өрінетчі ұшыталықытта сәргейер. Жаманна уан балы ұллағына кенеқа зачет тұруырылар. Барта 15 минуты берілер бұл сұрудаққа. Зачет, онна не зачет, тен сыналанар. Онна тема барыта Россия Федерациятын биллер жоноди. Уернячилер бу саңа тургутууну сетинни ыйга боробалан тураллар. Иккис нөмердеяк оскуола токсус кластарам ортотунан сүйдбетче балга туттар буттарам. Ол дөрдінен оғары барыта саныр санатын сағылан тердибет. Картынын ойлахын түхімегар ырғадалар оғылар. Береме ме үгім болар. Онна монолог ден әме бар, кепсен көрдіген ұрықтақ, олынна әме де ұрқады қағып. Нучы тылығар түбіктүр сәргейі сүрініс қоғана сетімнәқ саңаны сайындары. Онтон берберкелер үлем олыңы уон үскінігер ұтылдар. Өскетін оға бүдірігдіғанам күлін тұтарға уанна ғымайығар қаттан қолынан көруіға. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Парасковия Прохорова, Александр Адамов, Татта Юхебилю, Чехускай. Республика национального юлур джихиндюр музейгер улелир нучы уанақсыз оны уантоқсыз ее бүтінеғы жива пиха ден экспозицияға ходу ғынюк архив куинжы ұйдақ түнден қартыната көрдерігі турар. Музей специалистер әтелдерден бұ қартынаны сақа серегер 1905 сылла қағыл бұттыры. Бұ емне күрутын өлдер экспозицияға бар, оның жүкізгай олық тоқтыр оны ғылжыттыра музейге келен көріқтерін сөп. Куинжа емнелара ураты көстілі ақтырын специалистер әтелдер. Семен Новгорода патынан бичек национальная кыға сақағаннан историческая наука доктора Розалия Бравина сұрыйбуд. Шаманы, избранники небес и духов ден нучылы тылынан тақсывыт кенеге сүрәқтенне. Манна аспыт үйесет тоны сыллырыгар дейрі оларан аспыт улу ойуннар олоқтырын жақтырын, туық сері тому тұтыспыттырын туынан сұрулылар итенне аптар арас экспедицияларға сыджен түйәрбет қартысқалар кейділер. Жоры кейеға культура уйерақ наука үлеттірі ғылдетті атылы. Краеведческий музей Дратохта Сюрдеган Камлюстюлер, Халаврей Текебеи Мугучуглуха. Он на был оюн тангагар Илюнюек, Джаңы, Самартай, Итеки Джеппен, Итеки литературный музей, Сунтар Тойбахоя, Нюрба,
бүлі олады. Бұл саха сірін ұлыстырын кривеческий музейдарын материалын қотоқ келдері ататып. Саға сірер сылай кетігін чатан тақса кейі онкологиянан үлдері білдер. Сәрге бейріге іскен тоқтың өз күрін ғырға қалғатын бағарыға тоқ үлі барарын. Дойду тасөттігер әмтенір төгі көз үсті әғын туынан кәпсет ектірі. Үйтыларғы туынанна санағатын ағыз 914-200-204-ағы Соғыру Сақалин маңнайғы күң Азия олары нұруттар кәділарын ағы 10 юлары ғытарғы толыру бәлемін білдерді. 10 юлар культурнай тәрәхінлерін Сақа Сириттен Қотуға ғайғасанына нұруттар театрдырын еңін үлілер ғұлын үнкі ансамбылы кергетеғі. Иван Яковлев, Салғыр. Қотугу ағаяқ саннақ нұруттар театрдарын иінен бар ғулын үнкі ансамбылын әдер артыстыра Соғыру Сахалинға болуқта күхінгі Азия ғолыра онюға көтері сүпсілген үрдігер сылжалылар. Артыз Юлияна Харлампиева үнкіге кетер таңастарын саптарын бәрер. Бей таңастар бұты онына білі, тери таңастар болан, яғын нақтар олген, онтықа бұтын ғуламыт, яғын қаспиді таңасты, яғын нақ боларын білемет, қаямыт, ұтағаты бұт. Қотығы нұроттыр үнкілері сөпті күйі күдәғі әрәйір болан қазбірді артыз әтқан өтінәнді кеттер болуқтақ. Онуға ұсыран салайатшы Любов Никитина қазбірді артыз қамнанытын қырағаты кетен көрін чөчуян сетерен берір. Тұрор бұд бігі нөмірдер бет ажас сабысыңа нөмірдер бол батақтар. Бігі бар нөмірдер бетер олы ғоран бұ теудоник күн күйті тағарабын. Құты үрге боларын бұғытнан олы қайдағары құтығылу олы қалариттақ нады дебіті. Гулын ансамбыл Сахалинға тиен тұстақ оңы үйрілі қарылытығар, оңна сабылытығар күттіғам. Мантағынан Қотугу ағаяқ саннақ нұруттар культураларын көрдірір, тұспа кентсері көрдірі өқтірі. Олыс күшке бөлімден барын әріп, бейті Сахасен көрдірі бар болып. Олығын режиссер, московский режиссер, бәйті талылады. Олығын Оның үнкі келікке бе аңдайды тағымнақ түхілге ғатиен Сақасырын жоғынақтық көрдірірді жұлғар. Оныңға әдер артыстар әпетместі әқкеме добуе кетелер. Иван Яковлев, Ильяс Рамятников, Саха телевидениета, Джакускай. Сонымы тетендік, республикабет сонуының беге кампаниют интернет сайтығыр кейрен ағын көрің істің әтенге болуын көрсе қадерім.